hunnik pappi ja suitsev kinnisvara. Sooman ja Vatsel ausalt ja otsekoheselt kinnisvarast. Tere kuulamast järjekordset podcasti episoodi hunnik pappi ja suitsev kinnisvara. Mina olen Pindikinnisvara müügipartner Peep Sooman. Ja mina olen Kätlin Vatsel, LHV, eraisikute finantseerimise osakonna juht. Tere ka minu poolt. Me oleme nüüd väikese pausi teinud vahepeal. Põhjuseid on erinevaid. Põhjused pole kõikide kuulajad asi isegi, aga igal juhul me oleme tagasi ja me jätkame. Praegu me teeme kokkuvõtte sellest, et mis meil on toimunud kinnisvaraturul kevadel aastal 2025. Vaatame lootusrikkalt või vähem lootusrikkalt suve poole. Suvel me puhkame, kes kuidas, mõni teeb tööd, mõni päriselt puhkab ja sügisel jätkame juba jälle suure hooga. Kätlin, mis sul nüüd plaanis on, kui me selle podcast ära teeme ja suur huvi peale tuleb, et kui sa puhkad? No mina lähen ratsutama, nagu sa tead. Aga mulle meeldis su sissejuhatus, et see annab mulle suurepärase võimaluse küsida, et kas vastab tõele, et maaklerite tööpäevad on taas 12-tunnised? Ei vasta. Ütlen sulle ausalt, ei vasta. Maaklerite tööpäevad on juba pikemad kui 12-tunnised. Mis on iseenesest ju mitte küll nüüd maaklerite kontekstis, aga kui me räägime koduostjatest ja müüjatest, väga positiivne sõnum. No on muidugi on. Mitte turul mingisugune suuremat sorti action või boom toimuks ei ole. Numbritest räägime täna natukene vähem kui võib-olla tavaliselt. Vähemalt mina räägin. Kui sina, Kätlin, tahad, loobi numbreid. Põhjus on väga lihtne. Nende numbritega on alati võimalik hästi kergelt manipuleerida ja me oleme ju varemgi puudutanud seda, et ei ole kuud, millal ei võiks midagi võrrelda mingisuguse eelmise aasta või 5 aasta taguse ajaga või 10 aasta taguse ajaga ja öelda, et vau, näete, siin tehti jälle uus rekord. Kokkuvõte on see, et kevad on aktiivne, hoolimata sellest, et inimeste üldine kindlustunne on madal, siis turul toimub huvitavaid asju, nendest juba siis pikemalt, aga jah, selles mõttes on sinu info tõene, et maaklerite tööpäevad on pikemad, aga ka sellel on omad eripäralised põhjused. Et see ei ole mitte ainult see, et tegeletakse ostuhuviliste ja müügihuvilistega, vaid üldse maaklerid mõtestavad täna oma eksistentsi natukene ümber. Ma ei räägi ainult Pindikinnisvarast, ma näen seda ka teiste maaklerite puhul. Aga ma küsin sult vastu, kas vastab tõele see info, mida mina olen turu pealt kuulnud, et laenuhaldurid enam ei kurda, et muudkui tegele ainult refinantseerimise ja refinantseerimisega, vaid aina rohkem ja rohkem tuleb ka uusi laenutaotlusi, mis muuhulgas laenuhalduritele rohkem sissetulekut tekitavad. Noh, vastan siis 2 osas, et refinantseerimisega on meil ikka tegemist küll ja jätkuvalt. Aga tõepoolest uue koduostu laenutaotlusi. Ma vaatasin just mai numbreid. Mai taotluste arv uue koduostu puhul on viimase 3 aasta kõrgeim. Rekord. Sa leidsid jälle numbri rekordi, eks ju? Just. Nii et jah, et mai on väga kena nagu aktiivsust ülespoole näidanud ja võib-olla mis selline huvitav tendents veel välja tuleb, et kodu vahetajaid on siis ütleme nii võib-olla tavapärasest rohkem ja mis see näitab meile, et julgust on seda tehingut teha. Sest koduvahetus oma olemuselt on riskantne nii kliendile kui pangale ka, et pangad siis nii-öelda kõige suuremad võib-olla lossid sisse saanud on ka nendest koduvahetustest, ehk siis miks ta on riskantne mõlemale poolele on see, et seal on teatud aeg, mis aja jooksul klient peab siis selle olemasoleva kodu maha müüma. Ehk kliendil on täna kodu, ta leiab uue, mida ta tahab, ta ostab selle kohe ära, ehk et me anname laenu talle ka uue kodu ostuks ja tavapäraselt siis selle vana kodu müügi ajal on maksepuhkus ja tal on siis kas 6 kuni 12 kuud aega seda müüa.
ja noh, küsimus on, et kus see vana kodu sul asub, et kui likviidne see on, kui kiiresti seda võimalik müüa on, mis hinda sa selle eest tahad, kui palju sa oled valmis alla andma ja nii edasi, nii edasi. Ehk et siit tuleb nagu hästi välja, et mis need riskid sellega on, et aga see, et meil neid tehinguid praegu on rohkem, tegelikult näitab seda, et inimestes julgus on ju kasvanud. Ma võtsin kogu selle jutu peale praegu lonksu vett kohe, et ma kordan juba varem korratut, et tegemist on ainult minu isikliku seisukohaga, aga hea kuulaja, koduvahetaja, ära tee seda palun. Lihtsalt ära tee. Kõike võib juhtuda ja see oli üks põhjuseid, miks aastal 2009-2010 nii paljud inimesed laenu lõksu jäid. Et kui sul ei ole päriselt kontol vaba raha selle puhvrina olemas, jah, siis tee, siis on mugav, jah. Aga kui sul seda puhvrit ei ole, siis ei tohi seda mitte mingil juhul mingi tõsiselt võetava alternatiivina kaaluda. Turg on pakkumisi täis, need objektid ei jookse eest ära. Täna on vanavara müümine raskem kui mitu aastat tagasi ja enne tuleb vanale varale ostja leida ja vajadusel kas või mõned kuud üürikorteris elada, kui selle kodulaenu vahetuse peale minna või koduvahetuslaenu peale minna. Et ma saan aru, Kätlin, et ma praegu just nagu võtan sult leiba ära, aga tegelikult see ju ei ole nii, sa tead ise ka seda, eks. See on päriselt ohtlik toode, see on üks ohtlikumaid eluasemelaenu tooteid, mis üldse turul olemas on. No leib leivaks, ma seda nagu nii drastiliselt ei näe, et seal ongi hästi oluline see, et kuidas see siis läbi analüüsida, et kus see kodu, su vana kodu, kus ta asub ja kui palju sul on selles hinnas kukkumisruumi. Et need, kus on tegelikult väga vähe, me juba pangana ise ei taha neid teha. Et kus me näeme, et see ehk toome mingi näite, et su tahad müüa oma vana kodu 250 000 ja me näeme näiteks, et sa pead sellest pangale tagasi maksma, ma ei tea, 230 000. Et see vahe on niivõrd väike, et see on jube ohtlik. Me ei hakkagi seda tegema. Okay. Ehk et see on hästi oluline, et kui suur see puhver sul seal on. Ja te hindate tegelikult endal maja sees selle vara niimoodi ära, et kui seal on ikkagi pole ikka 30-40% puhvertsooni pole, siis ta üldse ei puudugi seda. Siis ütleme nii, et me ei tee seda tehingut sellisel kujul ja hästi oluline on ka see, kus see asukoht on. Et kus kohas sa müüd, kui palju sul neid ostjaid on, et me teame, et need on riskantsemad tehingud ja vastavalt sellele struktureerime siis neid tehinguid, et ma ütlen, et mina nii mustvalgelt ei ütleks, et ärge mitte mingil juhul tehke, aga lihtsalt läbi mõtlemine ja analüüs ja halduriga arutamine on väga oluline. Nõus, hea küll. Kui ikka väga hästi on läbi analüüsitud, siis see on üks versioonidest või variantidest, aga pigem on ta siiski viimane variant, mida kasutada. Või? Ta on üks variantidest oluline, et sa saad nendest riskidest aru. Lõhnab nagu repolaen aktsiaturul. Räägime nüüd parem kinnisvaraturust ja mis sina näed selliseid siis positiivseid noote esimese 5 kuuga? No mina näen väga vahvaid asju. Mõni neist on selline aplausi kohta, et tõesti lõpuks on trend murdunud. Mõni neist on selline kukalt kratsima panev. Esimene asi, mida ma näen, on see, et uusarenduste puhul on hakatud valmis korterid üsna agaralt ostma. See on positiivne just selle tõttu, et vahepeal hakkas valmis ehitatud, aga müümata uute korterite jääk kriitilise piirini minema. Raha oli arendajatel peaaegu miljardit eurot, miljardit, mitte miljonit, miljardit eurot oli kinni ja viimase paari kuuga oli see langus peaaegu 20%, ehk ostetakse seda uut valmis ehitatud vara. See näitab seda, et ka jõukam ostjaskond, sest nii, et oma viimaste veeringute eest kodu ostvad inimesed ei osta uhiuude korterisse või majja endale korterit. Et ka see jõukam ostjaskond on hakanud uuesti turul liigutama
tehakse ära neid tehinguid, mida edasi lükati. See on nüüd väga hea sõnum, jah, paberi pealt on raske müüa, aga peabki olema raske müüa, see on alati nii olnud, välja arvatud siis nende piikide ajal, kui turg tormiliselt üles hüppab. See on nagu hea indikatsioon selleks, et näitab, et üks mure turul jälle vähem, no kohe-kohe mõne päeva pärast tuleb maikuu statistika ka, minu andmetel juba on see veel vähenenud. Nii et see on hea asi. Teine hea asi, aga mitte nii rõõmustav asi, on see, et millest me ka eelmine kord tegelikult põgusalt rääkisime, et turul on tagasi 2 seltskonda. Ühed on flipijad ja teised on siis jutumärkides üüriärimehed. Flipijatest ma ei tahagi täna rääkida, sest flipijatest me oleme siin rääkinud varem ka. Nende mõlema tagasitulek on positiivne, sellepärast et see näitab järjekordse investorgrupi usku turusse, et turg enam ei crash'i, ei toimu mingisugust suuremat sorti pauku, et hinnatasemed enam ei lange, sest nii flipijad kui üürijärikad panevad väga palju oma raha alla, võtavad väga suuri riske. Flippimine peab olema veel, see ajaaken peab olema ideaalselt ajastatud, aga nüüd ma tahaks rääkida natukene nendest üüriärimeestest, kes päriselt peavad ennast üüriärimeesteks, aga tegelikult on, mina ei teagi, mis asjad nad on. Palun vabandust, aga kui ma vaatan neid ordereid, mis meile tulevad ja mis ka mulle isiklikult tulevad, helistab mulle vana tuttav, näide lihtsalt, ütleb, ma tahan osta 2-3, 2-3 toalist korterit, et nad üürile anda. Okei. No jah, mida sa soovid, millist vara sa soovid ja kõik muu selline. Aga kuna ta on mu tuttav, siis ma küsin, et aga kuidas see enda plaan on, et kui palju sa sealt teenid? No ma teenin 5-6% puhast tootlust. See on okei. Hea küll. Vaata, kui inimene päriselt teeniks 5-6%, nagu ta ütleb, kasutab sõna puhast tootlust või netotootlust sellisel juhuleks, siis oleks kõik ju kõige paremast korras. Need, kes magasid selle eelmise rongi maha, mis tegelikult ei olnud ju ka mingisugune üüriärirong, see oli lihtsalt varade väärtuse kasvurong, mis jättis mulje, et üürimiseks on väga mõistlik vara osta. Nüüd on turule tulnud uus raha, uus seltskond, kes arvavad, et üüriäri on kasumlik äri. Ja siis, kui sa joonistad neile paberi peale pastapliiatsiga, nagu päriselt võtadki paberi ja pastapliiatsi ja joonistad neile alates omakapitali tootlusest või tootluse ootusest kuni finantseerimiskuludeni välja, laenuintressid seal hulgas, igasugused huvitavad sündmused, mis juhtuda võivad, nagu mida nimetatakse näiteks vakantsiks ja amortisatsiooniks, sest asjad lähevad katki, lagunevad, paned sinna kõrvale hoolduskulu ja teed selle lõpparvutuse ära, siis mitte ükski number ei ole isegi 0, vaid nad on kõik miinusega. Aga see pikaajaline mõtlemine seal taga on ikkagi ju vara väärtuse kasv. Ei ole, vaata need, kes tulid 10 aastat tagasi või isegi 13 aastat tagasi, ega nemad ei tulnud selle peale, et varade väärtus kasvab. Nad päriselt tulidki selle arvutusmudeliga, nad jätsid mõned parameetrid välja sellest arvutusest. Nad jätsid mõned parameetrid välja, vaatasid, plussi business, siit on võimalik lisa teenida. Seni, kuni Euribor oli negatiivne. Laenukulud olid ju madalad täpselt, ja matemaatika tuli välja. Euribor oli alla 0, mis tähendab, et tavainimese jaoks oli ta 0 ja kui sa olid veel turule sisenenud seal aastal 13, 14, siis ei olnud ka marginaalid väga kõrged, siis see võiski nagu plussina välja kukkuda. Aga see, mis toimus siin 2019, 2022, seal ei olnud mitte mingisugust plussmärki enam. Seal aeti
taga nagu puhast väärtuse kasvu. Jah, nemad said aru, et nad ajavad väärtuse kasvu taga. Tegelikult nad olid spekulandid. Nüüd on see probleem, et turule on tulnud taha nagu kellegi kohta halvasti ka öelda, nimetame siis seda ebaintelligentseks rahaks, kellel puudub nii pikaajaline plaan, või siis rahal siis sellel puudub pikaajaline plaan. Ja lühiajaliselt ta lihtsalt matemaatiliselt ei tööta, sest tabel, mille tegemiseks ei pea olema kõrgharidusega matemaatik, vaid tegelikult teeb põhikooli laps ka selle tabeli ära. Kui sa annad talle nagu need õiged nimed siin ette, siis see tabel on tegemata või seal on mõned read puudu, mis muudavad kogu pilti. Ja nüüd on see raha tagasi, turu kontekstis suurepärane muidugi. See ju vähendab pakkumiste arvu, see ju ajab jälle nagu see likviidsuse üles, tehingute arv kasvab, inimeste kindlustunne kasvab, nad näevad jälle, et neil on vara, mis on midagi väärt. See kõik on okei, aga tegelikult on samasugune pseudomajandus nagu üleüldse nagu see maailmamajandus on, eks laenudele üles ehitatud ja mingitele salaootustele, mis tegelikult ei pruugi üldse nagu mitte mingisugusele reaalsusele vastata. Aga see raha, millest sa praegu räägid, see on valdavalt ju omakapital, sest mina neid laenuga üürikorteri ostjaid täna väga üksikuid. Inimesed elavad isegi ema juures ja võtavad eluaseme laenu selle jaoks, et saaks üürikorteri osta endale. No olgu, aga ma pigem arvan, et need on ikkagi üksikud. Ei, need ei ole üksikud. Need ei ole üksikud, see trend on aina süvenev ja me nagu põnevusega vaatame. Pole meie asju arvustada, öelda inimesele, et kuule, sul on äriplaanis näiteks vakants puudu. On õnnelikud need, kellel on vakants tõesti 3 aastat, võib-olla 5 aastat null olnud. Üks üürnik, tulumaksu ka ei pea maksma, sellepärast, et tegelikult see üürnik on su tuttav, maksab sulle sularahas, on ju. Ega see ei tähenda, et su probleemid sellega läbi oleksid, et võib-olla need probleemid tekivad alles tulevikus. Aga esmapilgul tundub, et äri töötab. Ja nüüd on selle sama mõttelaadiga kauboid on turul tagasi. Et ma isegi ei ütle jah, et mitte ebaintelligentne raha, vaid nimetame siis seda selliseks kauboi kapitalistlikuks rahaks, eks ju, et tulen, paugutan ja enda arvates võidan. Aga see, et sa külje pealt võid noole endale oimu kohta saada, võib juhtuda ka nii. No jah, aga tuleme nüüd päris koduostjate juurde tagasi, kes teevad siis vajaduspõhiseid oste kinnisvaraturul, et mis meil on siis tegelikult jätkuvalt ju väga hea ostjate turg. Pakkumist on päris palju. Korteri pakkumist on mingil hetkel, ma vaatsin viimase mingi väga pika perioodi kõrgemas tipus oleme pakkumiste arvult, vähemalt KV statistika põhjal. No jälle me hakkame neid rekordid taga ajama, on ju. Ei no võtame need nii-öelda positiivsed sõnumid. Ei ole, tegelikult me ei ole pakkumiste arvu tipus. See eelmise suure majanduskriisi ajal oli ikka pakkumiste arv oluliselt kõrgem ja tehinguid oli ka oluliselt vähem, nii et jah, kui me vaatame nüüd lähiminevikku, siis pakkumisi on tõesti palju, aga see ei tähenda seda, et me teeksime jälle mingisugused ajaloolisi rekordid, nagu mõned kolleegid mõnest teisest kinnisvarabüroost iga kuu proovivad ajakirjanduse vahendusel levitada. Et ei ole see asi nüüd nii selline rekordiline, nagu ta esmapilgul tundub. Aga ostjate turu kontekstis on see siiski positiivne uudis. Ja loomulikult. Pakkumist on, mida valida. Ma ütleks, et üha rohkem läheb ka hinda see, et kvaliteetset asja osta, sest et kas või meie üha vähem finantseerime varasid, kus on dokumentidega probleemid. Üha rohkem inimeste teadlikkus selles osas tõuseb. Seega ostjate kontekstis ma ütleksin, et on ju päris head sõnumid. Lisaks Euribor langeb, Euribor on väga ilus, 2,1% tänase päeva seisuga. Euribori langus on selgelt üks katalüsaatoritest, mis on selle turu uuesti nüüd nagu aktiveerinud ja maksevõimelise inimese liigutama pannud. Seal pole kahtlustki. Mis puudutab nüüd seda koduostjat, kuidas sa nüüd siis seletasid seda, et
kui vaatame selle koduostja nagu käitumist ja julgust, siis jah, on ostjate turg, on tugev ostjate turg isegi, aga ega müüjad nüüd ka nagu väga niimoodi järsult hindu ikkagi ei langeta, pigem hoitakse hambad ristis kinni ja nüüd ma jõuan ringiga tagasi sinna. Ma ei tea, kas see on nüüd pikas plaanis hea või halb, sest me peaksime nüüd koos ühe väikse ajurünnaku tegema, mille jaoks esiteks me ei viitsi seda teha ja teiseks meil ei ole nii palju eetriaega või isegi eetriaja võib-olla saaks, aga see läheks talumatult nagu pikaks kuulajatele. Et kas see siis on halb või hea? Inimestel pole nii suurt survet müüa just tänu sellele, et nad ei kasuta koduvahetuslaenu. Nii kui neil on koduvahetuslaen peal, siis see on tegelikult lumepall, mis võib veerema hakata üsna kontrollimatult. Ja kui keegi on arvestanud oma eelarves, oma elu äriplaanis mingisuguse summaga, siis kui sul on korraga, vaata, meie Eesti turg on nii paganama pisike, et kui sul on 60 inimest, kes on sunnitud 6 kuu jooksul oma Mustamäe korteri maha müüma, Vana-Panelka, siis see on juba surve. Ja see juba hakkab hindadele mõju avaldama. Sellepärast, et Mustamäe linna osas tehaksegi seal parematel kuudel seal 100 tehingut. Ja kui sul ainuüksi ühes kuus on seal 10 inimest, kellel on vaja lõpuks tehing ära teha, nagu ma viitsin 6 kuu peale 60 inimest, siis see hakkab juba turgu mõjutama. Ja nemad saavad küll oma asjad tehtud, aga järgmine siis ostja või müüja, kes tahab mingisuguseid oma plaane teha, hakkab mõjutatud saama sellest, mida nendest nihetest, mis turul toimunud on. Ja kui need nihked hakkab üksteise otsa kuhjuma, siis võib tekkida halvemal juhul ahelreaktsioon ilma selleta, et oleks tegelikult üldse mingisuguseid majanduslikult õigustatud suuri katalüsaatoreid, mis hinnasurvet nagu toetaks. Piisab sellest, kui on üks halb finantstoode ja see tegelikult juba hakkab tervet turgu mõjutama. Ma isegi rõhutaks sõna moonutama, mitte mõjutama, sest ta on ajutine nähtus. Inimene teeb oma müügi ära, kogu lugu, aga märk on maas. Turu hindade määramisel kasutatakse võrdlustehinguid. Võrdlustehingutesse ta läheb sisse, andmebaasidesse läheb ta sisse. Ja see on uus märk, et korter, mis maksis enne 100 000 ja keegi ajasurvel pidi müüma selle 92 000-ga. Selge, selle korterituru hind nüüd on siis 92 000, sest võrdlustehingud kinnitavad seda. Tuleb järgmine, teeb koduvahetus laenulepingu ja peab selle 92 000 eurot müüva korteri müüma maha ajasurve tõttu 86 000-ga ja ongi juba häda käes. Järgmistel inimestel on häda käes. Nii et miks ma ütlesin ka, et ärge tehke, et see ei ole minupoolne nagu oma kasu, et mina sellest ei võida ega kaota midagi, aga tegelikult on see turgu moonutav toode. Ei selge see, et koduvahetuslaenud selle tähtaja surve sinna peale panevad. Et absoluutselt ja kindlasti neid ka tookord ei olnud neid enamuses ja ka praegu on neid kogu massist pigem ju vähe. Aga sellegi poolest tekib küsimus, et mis siis maikuus, mis on nagu selle tehingute arvu kasvu siis tinginud. Et ütleme nii, et lisaks nendele koduvahetuslaenudele, et inimesed ikka lahutavad, sünnivad uued lapsed, täiendavat siis vara on vaja, et elu käib edasi. Või mis on sinu nagu siis selline mõte, et mis see maikuus teistmoodi on? Tead, ma vastan sulle ühe looga eile õhtust. Meil on pisikene koer, Timpa nimi, Pomeraaniani tõugu. Ja eile õhtul käisin temaga jalutamas natukene. Ja siis Timpa jääb midagi vaatama. Vaatab ja vaatab, istub viisakalt ja vaatab. Ja me vaataga, et mis asja ta siis vaatab. Linnukest vaatas. Linnukesel oli nokk oli
paksult seda oksa mingit sodi ja pudi täis. Sammal ja väiksed oksad ja kõrred ja ühesõnaga ja noor agar koer, loomulikult, eks tema peas käisid omad mõtted selle linnuga seoses. Ilmselt ta tahtis selle linnu ära süüa, aga mina jäin seda lindu hoopis vaatama. Koeraks, ma lihtsalt käratsin koerale, et lõpeta ära ja läheb edasi. Aga sa küsisid, mis on maikuus teistmoodi? On väga lühike ajaaken, millal sa näed, et linnul on nokad sodi täis. Neil on üks põhjus, miks neil on nokad sodi täis. Nad ehitavad pesa, nad punuvad pesa. Ja kevad on armastuse aeg ja õitsele puhkemise aeg ja kodupesa punumise aeg ja see, mis toimib loomariigis, toimib ka inimeste hulgas. See on nii lihtne ja selle jaoks peab majandus ikka puhta pekkis olema, et isegi aprillis või mais me ei näe, et inimesed vähek aktiveeruksid. Nüüd pigem on küsimus nüüd, kui me jõuame nüüd algsõna juurde tagasi, et maikuuks, mis saab suvel? Suvel tuleb meil käibemaksu tõus, on ju. Küsimus on, mis tähendab, et elu läheb 20% kallimaks, sest meie ühiskonnas on juba nagu tavapärane, et kui käibemaks tõuseb 2% punkti võrra, siis kaupmehed tõstavad kaupade hindu 20% võrra. Ehk et selle loogika järgi peaks juuni tulema suhteliselt aktiivne kuu, sest inimesed hakkavad, kes natukenegi vaatavad uusarenduste turul, on ja siis neid otsuseid hakkavad ilmselt kiiremini tegema ja ka kindlasti müüjad survestavad seda. Et me täna juba näeme tegelikult kohati arenduste puhul, kuidas seda survestatakse. Ja, loogiline. Aga suvi algab juuni lõpus alles. Mis suvel saab? Mina loodan, et Eesti inimesed puhkavad juulis. Et siis olla indu ja energiat täis, et sügisel uue hooga edasi panna. Kusjuures mina isegi arvan seda, et selle aasta suvel me ei näe mingisugust nagu totaalset madalseisu. See sõltub muidugi, see on nii uskumatu, aga tegelikult see, missugused ilmad on, see mõjutab ka seda tehingustatistikat ja mitte vähe. Et kui meil on ikkagi selline Taškent pea 33 või 36 pluss kraadi siis Celsiuse järgi, et siis on inimesed ei tea mitte midagi, nad ei viitsi mitte midagi teha. Nad loivavad ennast hädaga tööle, kellel puhkust pole, teevad tööl hädavajalikud asjad ära, meie jaoks on 30 pluss on täiesti ebanormaalne kliima. Lõviosa kontorites tegelikult kliimaseadmeid ju ei ole, kui me räägime üle eestiliselt. Tallinna kesklinnas jah on ja uutes ärimajades ka, aga kui me vaatame üldiselt töökeskkonda, siis kliimaseadmed on pigem siiski veel vähemuses. Inimesed vaevlevad, siis loivavad koju, kes ronib vanni, kes ronib basseini, kes läheb lähedale asuvasse jõkke suplema, tõmbab endale pudeli külma veini või kuusõlli sisse, õhtul kell 11 vaatavad televiisoris poole silmaga mingisugust jama, mõtlevad, et jumal tänatud, täna jäi hing sisse ja homme jälle. Et keegi ei tegele kinnisvara ostmise, laenude taotlemise, eksperthinnangute tellimise, müügikuulutuse koostamise, maakleritega vaidlemisega. Samas, kui meil on selline klassikaline sitsuusa ilm, nagu Eestis enamus ajast on, ja õues on 18 kraadi ja vahel päikest ka natukene, siis on turg-actionid täis kogu aeg. Olgu see juuli, olgu see august, olgu see jaanipäev. Ja nii on, ma olen ka nõus, et kui tuleb ikkagi see mingi ilus laine seal, nädal aega Eestis ilusat ilma on nagu päris hästi saadud, et siis on korraks küll, et on näha, et see Eesti inimene tõmbab stepsli välja. Jep, nii on. Aga, et kui me nüüd jätame selle ilmafaktori kõrvale, ilmafaktoril on muidugi üks tore asi, on see, et kui inimene ilma tõttu midagi tegemata jätab, siis see ei ole päriselt tegemata jätmine, vaid ainult asjad edasi lükkamine. See tähendab lihtsalt, et need tehingud akumuleeruvad kas augustisse, septembrisse või kuskile mujale. Kui nüüd vaadata tervikuna kogu seda tsüklit, ma pean silmas seda käesoleva aasta
kinnisvaraturu dünaamikat ja seda tsüklilisust, eks ju, et okei, kevad on siis pesapunumise aeg, nii nagu see linnuke meil tegi eile õhtul, eks. Pigem mulle tundub, et see suvi tuleb positiivne. Ta tuleb aktiivsem kui eelmine aasta. Inimesed on natukene rõõmsamad. Käibemaks, jah, ajab närvi. Samas me oleme karastunud, me oleme maksupeksu-kotid ja lõpuks me hakkame nagu kuidagi mingil arusaamatul põhjusel isegi sihukest pseudo-uhkust tundma selle üle, et me saime järgmise maksaka või siis maksuka, aga me oleme ikka pisti ja ma lähen ikka edasi oma plaanidega, sellepärast, et see inflatsioon, kõik need riigikulutused, sealhulgas adekvaatsed riigikulutused, nagu julgeolekuga seotud, eks ju. Et seda me keegi ei taha, et venelased sisse meile marsiks ja me saame, sellest maksuloogikast me saame väga hästi aru, aga kõik see muu jura seal ümber on siukene kehv valitsemine või mõtlematu valitsemine kuni nepotismini välja. Me oleme kuidagi nagu kohanenud ja me oleme aru saanud, et elu läheb edasi. Aga ma ei saa üle ega ümber sellest, et turg ei saa taastuda lõplikult enne, kui kogu rahva kindlustunne tervikuna ei parane. Jah, ja sellega veel hästi ei ole. No Konjunktuuriinstituut mõõdab iga kuu seda. Ja Konjunktuuriinstituudi poolt koostatav tarbijate kindlustunde baromeeter, mis selle ametlik nimetus või midagi sellist. Jah, selline. Et see on olnud nagu väga pikka aega väga põhjas. Ja tulgu head uudised või tulgu jõuluvana või tulgu päike välja, pagan ei muutu. Ja vaat see on üllatav, et tegelikult, ja siin mis üllatav, siin on ka oma põhjus olemas. Kui me vaatame ükskõik millise riigi, ükskõik milliseid majanduslangusi, siis jama eraisiku tasandil ei ole peaaegu mitte kunagi siis, kui majandus langeb järsult. Inimestel on veel vaba raha. Ettevõtetel on veel vaba raha, et töökohti hoida ja nii edasi. Jama hakkab tavaliselt siis, kui majanduslangus on paar aastat kestnud, mille järel ta hakkab tõusma. Lihtsalt see 2-3 aastane periood on piisav, et inimesed suudavad või jaksavad enda vaba raha ära põletada. Põletavadki ära kõikide nende probleemide lahendamiseks, mis neil esile kerkivad. Meie puhul on siin väga selgelt see inflatsioon, on see tont olnud. Ja kui vaba raha otsa saab, siis inimestel on hirm, et aga kui ma homme töötuks jään, mis ma teen? Seni, kuni sul see ülemuse persesaatmisraha on olemas, seni on kõik hästi. Aga kui sul seda ka enam ei ole ja sul on kontol vaatab enne palgapäeva vastu 12 eurot, siis oleks ka nagu imelik oodata, et see inimene nagu väga positiivse vastuse annaks Konjunktuuriinstituudile. Jah, ja viimase vähemalt 3 aasta jooksul on neid varusid ikka päris hästi tegelikult meie inimestel olnud. Et kui me võtamegi kas või nii-öelda kodulaenu maksetega hilinemise, siis see on olnud ajalooliselt kõige madalam. Et laenud on kenasti makstud olnud, inimestel raha on olnud, inflatsiooninumbrid on ka väga kõrged olnud. Jah, ja nüüd me olemegi tänases päevas, et mis see tegelik seis siis on? No tegelikult vaikselt viivislaenude hulk ikkagi tõuseb ju. Sellest me rääkisime enne kord ka. Tasakesi, aga ikkagi tõuseb. Aga nagu väga vaikselt. Väga vaikselt, nõus. Peaasi, et ta nüüd eksponentsiaalseks ei muutu. Ja, aga, sest raha, räägi. Et tore on nüüd korrates ennast, et tore on tõdeda, et Euribor on andnud ikkagi leevendust ja me kusjuures täna just kolleegiga meenutasime, et mis see tipp siis oli, et kui täna on 2,1, et siis 4,1 millegagi see tipp oli ja päris ilusti on tulnud need laenu kuumaksed alla, et võtsin siin silma ette ka endale ühe numbri, et 150 000, kui 4,1 oli kuumakse 870 eurot, siis täna on see 690. Et täitsa mõnus. On. See läheb toidupoodi kõik. Aga vähemalt on, millel minna. Just.
Jah, et see leevendus on päris arvestatav ja paarisaja eurose vahega on juba võimalik midagi osta. Sa saad kõikidele lastele tossud ostetud ja võib-olla midagi juurde veel, eks. Et selles suhtes, ja see on ainult 1 kuu. Nii et see on väga oluline. Euribori languse mõju alahinnata on täiesti võimatu, või ülehinnata võimatu, kudapidi seda öeldakse. Jah, aga kui me räägime kogu sellest vaba raha jäägist ja hoiustest, siis kahjuks, nagu me teame, vaba raha on tegelikult kogunenud väga kitsa grupi kätte. Et kui me vaatame, kuidas lihtne inimene hakkama täna saab, siis tal on ikka raske, kuradi raske on. Ja need inimesed, kes mõtlevad, et ostaks nüüd oma esimese kodu Panelka, Annelinna või Tartus või Ülejõele Pärnus või Mustamäele või Õismäele või Lasnamäele Tallinnas, siis selleks seda ei olegi nii lihtne teha. Jah, see probleem tekib enne kõike selles oma finantseeringus, mitte selle laenu saamises. Sest et selle laenu, selle esimese Panelka ostuks tõenäoliselt su sissetulek veab välja. Aga just, et see kokku saada, see oma finantseering ja selleks tuleb väga varakult hakata samme seadma, et siis jõuda selle hetkeni. Et siis, kui mul see mõte on, et ma tahaks nüüd osta oma esimest kodu, on ju, see on natuke hilja, et me tegelikult käime seda rahatarkust juba põhikoolis õpetamas, et üks selline minu lemmik kuldreegel on, et siis lastele, et pane 10% sellest sisse tulevast rahast, ükskõik siis vanem annab sulle taskuraha või kust iganes see raha siis tuleb, pane kõrvale, et õpi see sisse. Jah, alguses need summad on nagu hästi väikesed ja sa vaatad, et mis, kui sa põhikoolis juba räägid, mõtlevad, et mis see summa siis ikkagi ära ei ole. Aga kui see sul sees on, sa hakkad palka saama, su palk tõuseb ja nii ta tuleb. Ja nii on ta sellel hetkel ka tegelikult olemas, kui sa seda koduostuni jõuad. Ja kusjuures nii irooniline, kui see ka ei ole, siis meie järgnev kinnisvaraostjate põlvkond võtab ikkagi selle raha juba oma kontolt, kui neil on vähekenegi nutikad ja nõuandvad vanemad, et meie lapsevanematena sinuga teame mõlemad, kui kuradi närvidele käib, et kui on väikeste laste sünnipäev ka, siis öeldakse, et ei, võite väikese ümbriku tuua, et kingitust pole vaja, et võite ümbriku tuua. Ja siis on see, et lasteaia ealistele juba ka kingitakse seal 10 ja 20 eurot ja mitte sugulaste poolt, vaid nagu teiste laste poolt. Ja kui sa niimoodi metoodiliselt selle raha lapse kontole topid, eks ju, siis selleks ajaks, kui laps on täisealine, on tal muljet avaldav hunnik raha seal kontol juba. Absoluutselt. Kõik, mis sa oled saanud kooli lõpetamiste puhul seal sugulastelt ja vanematelt ja kui sa ei anna lapsele seda ligipääsu sellele rahale, mitte see, et laps ütleb, mul on uut arvutit vaja, siis kasuta oma kontot. Ei, see konto on püha. Sa hoiad kogu selle raha hoiad seal. Lasta tiksub vahet ei ole, kas sa kasutad tähtajalist hoiust või mitte. Peasi, et sa seda raha ei pöörita, et sa ei kuluta seda tarbeesemete peale ära, milleks ka näiteks arvuti on ju. Sa hoiad seda raha ja siis ühel hetkel on lapsel piisavalt palju raha, et ta võib küll arvata, et ta on väärt vingemate elamispinda, kõik 20-ndates arvavad, et nad on väärt kõige kõrgemat palka ja kõige kiiremat autot ja kõige uhkemat elamispinda, eks ju, aga tal on vähemalt reaalne võimalus võtta juba esmane see sissemakse, see 10%. Just, ja osta oma esimene kodu. Jah, isegi kui see on remontimata Panelka. Ja ma vanematel kusjuures soovitan, mis jube hästi töötab, et esiteks juba lapse sündides hakata talle kõrvale panema seda raha, ükskõik kas on siis tema nimeline konto või et investeerimiskonto, et kuidas kellelgi julgus on, aga teha sinna püsikorraldus. Ja see hakkab iga kuu peale palgapäeva järgmisele päevale panna see püsikorraldus, mis iganes see summa siis vastavalt inimesele on, palju sa tahad sinna maksta, et automaatselt su kontolt läheks. Ja kui see läheb aastaid, kokku siis võib-olla kuni 20 aastat,
siis tõepoolest sinna tuleb väga märkimisväärne summa ja see esimese koduost on täiesti reaalne. Ma tegin hästi kiire arvutuse, et ainuüksi siis, kui sa paned 20 eurot kuus ja 20 aastat, siis see on 4800 eurot. Okei, 20 aastaga võib muidugi raha vähekene devalveeruda ka, aga see on ainult 20 eurot kuus, see on sinna pole sisse arvutatud intressitulu ja sinna pole sisse arvutatud igasuguseid muid tulusid, nagu varem viidatud kooli lõpetamised ja need. Aga me kaldume teemast muidugi nüüd kapitaalselt kõrvale, jagame neid tragöödiad, mis me lapsevanemana läbi põeme, kui tuleb järjekorda sünnipäeva kutse. Kohe näha, et me pole pikka aega saanud siin podcasti kinnisvara teemal vestelda, et läks natukene lappama. Jah, sina lubasid üldse ratsutama minna ja siis mina hädaldan siin lasteaiapidude üle. Aga kokkuvõtvalt tegelikult me tahtsime öelda, et praegu maikuus pigem on päris hästi positiivseid sõnumeid, nagu mina nägin, et meil on üle 3 aasta kõrgem laenutaotluste arv uute kodude ostmisel. Euribor on väga kena numbri peal 2,1%. Klientidel vara on, mida valida, mida osta oma koduks ja pankade laenutingimused on ka väga head. Ja see, et valikut annab jätkuvalt võimaluse olla see klassikaline eestlane, et 9 korda mõõda ja 1 kord lõika võib-olla. Ja kui tunned, et tunne pole hea, siis lükka asi rahulikult edasi. Turule ei ole tulemas mingeid kiireid muutusi. Meil ei ole nii, et 6 kuu pärast pole enam mitte midagi võtta ja hinnad hakkavad kole kiiresti tõusma. Ei, sellist asja ei juhtu. Pigem praegu ongi hea aeg oma tehingut planeerida, leida see õige asi. Ja kui sa oled selle õige asja leidnud, siis tuleb nuputama hakata, et mismoodi seda finantseerida ja kas siis minna selle koduvahetuslaenu peale või leida mingisugune muu skeem, et see unelmate kodupeost lehku ei paneks. Aga ma usun, et me näeme ka suvekuudel seda, et väga mõnusas rahulikus tempos see turg liigub, ei tule mingisugust madalseisu, ei tule mingit rabelemist, aga kindlasti tuleb klassikalisest natukene aktiivsem kinnisvara suvi. Suurepärane, selle noodi pealt ma arvan, et võimegi siin minna suve nautima. Lähme naudime sooja ilma. Jah, täna oli ka mul auto näiteks 22 kraadi siin mai lõpus. Ma hirmuga mõtlen, huvitav, mis ta siis juulis näitab. Seda saame näha. Mina ei ole suur palavasõber, sina oled või? Mina olen selline 22 ongi täpselt selline mõnustaks. 22 on mõnustaks. Olgu, tõmbame joone alla siis. Tõmbame joone alla. Aitäh teid kõiki, kes te suutsite kuulata podcasti Hunnik pappi ja suitsev kinnisvara. Ei ta suitse alati midagi, pappi pole ka alati hunnikutes, aga kõlav nimi tuleb alles hoida. Mina olen Peep Sooman, Pindikinnisvara müügipartner. Ja mina olen Kätlin Vatsel, LHV eraisikute finantseerimise osakonna juht. Head suve! Head suve! Hunnik pappi ja suitsev kinnisvara. Sooman ja Vatsel ausalt ja otsekoheselt kinnisvarast.